Prosiect diweddara Llio Angharad yw I gwefan Helfa Ddillad, sy fel mae'r enw yn ei awgrymu yn le I hel dillad. Felly I ffwrdd â Llio I chwilio am ddillad gwerthu. Dwi ddod yma I Eversole Bazaar yn Manceinion I chwilio am dillad vintage I werthu. Dwi'n chwilio am dillad 90s a mae'r stoc yn newid bob ryw 2 wsos. Felly mae'r dillad I gyd diweddara yma, felly on I mewn. Dwi'n chwilio am pethau efo lot o liw, lliwau llachar, fel sgert yma. Cafodd ein prynu dillad yma mwyn addasu nhw a gwerthu nhw ar gwefan Helfa. Does am llawer o lefydd o gwmpas Gogledd Cymru lle ma'n gwerthu pethau fe hyn, felly rhai trafeilu yn eitha pell. Pan dwi'n mynd, dwi'n licio prynu eitha lot I bara lle. Mae hwn yn edrych bod wedi cael ei ail-wneud. Oedd I iwsio belt the straps a'r ffrog bloda. Ond efo'r siaced yma, siaced yna'n ydio, ond fydden ni cymryd o fewn ar yr ochra a creu silhouette mwy ffeminin a gwisgfod ar dros ffrog. Ond mi nes I chydig wythnosau yn ôl prynu ffrog oedd wedi cael ei wneud o t-shirts fel hyn efo maxigeth wedi cael ei ychwanegu i'r gwaelod. Mae'n pwysig iawn gwybod yn iawn beth ydych chi'n chwilio amdano fo. Rhaid gwneud yn siŵr bod chi'n gwybod pa trends sydd ar y high street mwyn addasu beth ydych chi'n werthu I anghenion pobl sy'n prynu. Mae hwn yn debyg iawn I lobster dress gan Elsa Schiaparelli a gafodd ei ysbrydoli gan llun gan Salvador Dali. Dwi'n meddwl I gymryd hwn. Dwi'n hoff iawn o'r top yma, sy'n licio wisgo hefo sgert mwyn just cyfathrebu gyda'r math o top yma, top sporty, a just neud o chydig bach mwy girly. Mae tie-dye yn trend sy'n eitha poblogaidd o pobl ifanc ar y funud, a hefyd crop tops. Na ni felly, bob mathau o ddillad gwahanol ar gyfer yr Helfa Ddillad.